Абон у уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Райдыдтой митингӕй. Ӕмбырды архайджытӕ сӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, стӕй се хсӕнӕй чи фӕхъуыд, уыдоны рухс ном ссардтой. Сӕ цыртытыл сын сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ хуыздӕр ӕфсӕддонты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уый фӕстӕ Джызӕлы бынмӕ цы аэродром ис, уым ӕфсӕддонтӕ сӕ тыхтӕ равдыстой хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнынӕй. Ӕнӕмӕнгӕй мӕ бон зӕгъын у уый, фылдӕр хъӕуы ахӕм бӕрӕгбӕттӕ ӕвдисын, фылдӕр хъӕуы патриотикон ӕмӕ ӕфсадон, цӕмӕй кӕстӕртӕ ахуыр кӕной куыст кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цы хъыгагӕн зӕгъӕн ис афтиддӕр уый, бирӕ фӕлтӕртӕ хъуыды нал кӕнынц, нал зонынц Уӕрӕсейы ӕмӕ Советон Цӕдисы ӕцӕг геройты нӕмттӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ иомӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц.